iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Ti surat nga intay kan biag ita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailinga di tinagan a Fara, manipod probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kas pammabungad makablaawan kayo man pay amin nga awan ti malabsan. Kas kadagiti padak nga agsursurat, kiddawak nga ilingad nak kumamet itinagan a Fara. Tinnak ibingla ita ket saan a maipapan ken ayat, no di ket maipapan iti nagbalin a padas ti pamilyak gapu iti rigat ti biag. Miss F, marigrigat kami laeng. Innam kami nga agkakabsat, ngamda kami laengan kaniading ko ti adda iti puder dagiti dadakkel mi, gaputan ang asawa metten dagiti dua a lalaki nga inauna. Timet dua pay adda iti sabali a lugar a makitagtaged. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi adda akon iti high school. Elementarya pay laeng met idi ni Jordan. Kastoy man dagiti pasamak. Nanang, examin inton o may alawas. No saan kami kano ang makabayad, aging gainton bigat, saan kami kano ang maka-exam. Ora siyak nanang, masapol nga agbayad akong ititis paper me. Naibos pa yan ti papel ko. Pati lapis ko kat awanan. Bimasitan iti katatakar. Ay ko. O sige, tagdis kitarak iti usarin nyo nga agi-examan na ko. Ningay tatang nanang, awan ka diti kwartana? Anya ngay kumati kwarta di amayo kat napaglan mo't asadot. Day talamang mangan kan agil ilad ti kukuan na itagmalmalam. Di pa'y makatulong mo. Apay nga min asaan nga agtrabaho. Ay, jakman ammo di ta amayo. Ad-ado mo't ti sadot na. Ad-ado ti panagil ilad na ngam ti panagtrabaho na. Sapay kumata diyo tultuladan. Ngamin, awan masakbayan ti sadot akas kan kwa na anak ko. Nanang? Sa anak akas dyan nanang, nagagutak. Mapanak to pagik extra ija karwasan no kas dyan nga wan klase mi. Uray siyak met nanang. Nagagetak met at tumultulong kada kayo ama panaglablaba ka naglakla ko. Mala, baybay-an yun di amayo. Di yulatan ikaskaso. Talagaan na ito lang nanti kinasadot na. Di kayag danag. Tasya akong timang ipamuspusan para iti aramatin nyo nga ag-exam. Unay kamutan, Melchor. Agparparikutak iti pagbayad dagiti ubing iti pagadalan. Nasakitan ti ulok magpampanunot no sa dino ti pangalaak. Awan pa'y manen isa ang tayo ang inton malam. Ngam adda ka dito'y anak ka relax. Anya kumatnam naman. Anya ti kayat mo nga ramida kaya? Na, sika ti makuna nga ama ti pagtaengan. Rumbang nalaeng nga rod asika ti mapan agdiskitar para kadagiti masapsapol dito'y balay. Kastamatan kadagiti babayadan dagiti anak tayo di pagadalan. Masadutak nga rod. Anya aklase ka nga ama kan asawa. Busy namat ti pamilyam. Hay, makauma ti kastoy abiyag. Ura siya, naumak maten. Nauma akon iti kinarigat ti biyag. Kaya't kumatiag namay. Iso adinak man mandamandaran na kasta, Elvira. Tanong maumaak, panawan kayo talaga. Anya, tasi kapay tinakarit amang ibagay ti kasta. Awanan kay ti baing Melchor. Nay, adda kamet kasinsin Elvira. Apay, anya ti masapul mo? Ay, kuha kasinsin. Diyan ko nagpalpalikaw, pay.
Umaya ko maumutang iti kwartam no dapan nakabalin na Exam ngamin dagiti uping inton umay alawas. Ket awan aramaten da. Saan na bali tabayadak matla adagos. Apaman nga da madiskitar ko. No kayat mo, mabalin mat nga uray umay kunto ikaro babaan iti panaglabak kadagiti murengyo kasinsin. No kwarta abinulod mo, kwarta mo't nga isublem, kasjay. Ay katwan kasinsin. Awan parikot iti dayta. Basta pautangan na. Kasapulak ngamin talaga. Iso na lang ta awan mo't kwarta, kasinsen. Saan ka mat siguro atuleng, kasinsen? Ti kunak awan kwartak. Iso nga awan mo't nga rod maipautang kuken ka. Malaksid no. Noan niya kasinsin. Paporsyentuam, kasta ka di? Ay, uwan 10%. Anya? Ay sus, nagdakulan ngay kasinsin. Ay, numarigatan ka, di ure agbirok ka lang iti sabali a pagutangam. Narigat mo ta basta papautangan kalatan nga awan maganap ko a porsyento. Nang runa kat amukmat nga awan pangalaam iti pagbayad mo kasinsen. Venus, anak ko. Siyak nga rod, nanang. Imbag man ta nakaawid ka, anak ko. Wen, di magasak labiit. Agsubli akmatla ang adagos iti ayan ni boss ko. Adda nga min seminar nga inatindaran na nga asidag ditoy. Nagpakada ak labiit nga umay kayo sa rungkaran. Kasta aya, kat kumusta mo ti trabaho, manak ko? Kaasi ti Diyos, nasaya at matnanang. Ni Farah kini Jordan, sa dino ti ayanda. Ay kat napanda nag-eskwela Oh, adtoy, idulin nyo ta ang mga numakita ni tatang. Imbagla ang nga igatang yu ti sidaan nyo. Ay nahagyaman ako nay anak ko. Dinengeg ti Diyos ti kararag ko. Kinapudno na. Parikot ko unay no sa dino ti pangalaak iti pagbayad dagiti addim iti pagadanan para iti exam da. Awan imposible iti Diyos, nanang. Pudno unay dayta anak ko. Uray kasano ti kinarigat ti biyag, di tay kumaumibat kinkwa na. Ngamin, mamatiak nga iso ti mangisabat kadagiti kasapulan tayo. Kinapudno na. Kagap-gapok laeng iti ayandaan tim aremi. Mapanak ko maumutang. Ngampulos adinak kinaasyan. Mabalin na kano apautangan, basta 10% ti porsyento na. Ay, una yan ni Auntie Remy. May samat day di arupat kwarta. Imbag tadi ka imanugot iti kayat na. Ay na, kitnudanda ni umanugot akon. Ngam, kaslaad da ng lapod kanyak. Iso anagawid akon. Kit kabayatan ti panagnak nga agawid. Nagkarkararagak. Asapay kumatadapay sa bali awagas. Tapno makadiskitarak iti kwarta. Apag gusto mo't asimangput ka, anak ko. Day takot may sa apamanaknak. At talagaan na ayat ti Diyos kadagiti tao asaan ang makalipat kinkwa na nanang. Ay na, nabartag ka manin, Melchor. Kastam kadilatan. Talaga ka di nga awanan pagbalbaliwam, ha? Tawal na ka man. Sumanaw ka ako na. Nasipatan ka na eh. Makaumakan at talaga, Melchor. Di ka pa'y makatulong mat kadagiti masapsampol dito'y balay. Imbes ngagtrabaho ka, saan taday tamat umin-inom iti arak tar aramidam. Nagtala ka ako na. Makarangrang ka nga. Makaungat ka, ngamin, mapayswan ka. Awan pa'y kunamot at tulungan nak. Kit-kitaam lang aruden amarigrigata nak amang isaksakad iti panagbiag tayo. Irresponsable ka nga amakan asawa. Anay ko, apay ngagsipat ka ngay, katpudno mati magbagak. Anay ko, tingimat ko. Anay ko, nagsakit. Aksaw ka ba? Gayat mo ba ya? Nagnaumuma ka na. Ayok ka, Ay, ano? Ustan. May
Pang-order tag. Gumawalis. Pumanaw ka dito, balay. Kat di ka nagpakpakita pa iti oray ka naman. Saan da ka kasapulan? Panaw! Manang, mabisina ko na yan. Nagsakit ti tiyan ko. Kasla pa'y maulawan iti bisin. Anya? Ala, kasano da ito yan? Sapay awan pa'y mat ni nanang. Ay, mabit lang takitaak nga dapay nabati nga ina po iti kaldero. Sige, Manang. Ay, dapay ina po'y ading. Mabit lang, kay gawan ka. Anya nga iti si Dag. Ano sampay lang taglabay iti asukar Tinapatag, makargaan ti tiyan mo. Barang addanton asumangpot ni nanang. Kat ada ihawid na ama sida. Sige, Manang. Okay lang. Basta makapanganak. Mabisina ka talagan. Ala, mangan ka nga rudan ading ko. Ala, kasano da ito yan? Nagngato matlata ti guri-guri yun, nanang. Anya nga iti aramidag. Di ka agdanag anak ko. Patsik ang maikat matlaang dayto eh. Apaman asumama iti agas nga empat umarmo kanya. Pinasayaan, labaran kayo. Barang tumulong amang pababa iti guri-guri yun, nanang. Ay, sige man nga rod anak ko. Aywan, apay, napanandya adim. Diyak man amo, nanang. Ang amang ano napanmanan iti karwasyan ni Tata Pido. Ay, pasensya kayo noon. Talaga ngamin ajak pa'y kabailan ti mapan makitagad ita. Okay na ang nanang. Saan nga min atila pampanunutan nyo? Iti kasta, daras kayo nga agimbag. Mabit lang Mangalak iti panglabar ko kada kayo, nanang. Aging ga saan pa'y anaimbag ni nanang? Ano sampay laang ti makitagad Tapno adda igatang tayo iti kanan tayo kan agas ni nanang. Un, Manang. Sabado matinton bigat. Masapak amapan iti ayam daan ti Rina. Mapan ko ibaga asya kung ti mangilaba kadag iti morangda. Isupay ti tangdan na kanyak. Sige. Urayan kan tumudla makawid. Saak mapan iti karwasan. Wen ading, Sumipmutan. Anyang iti pangrabyan tayo, Manang. naibus ti bagas tayo. Iso nga inlugaw kung jabasit anabati. Iso ti kanan tayo inton madamdama. Nagrigat laki din ti agbalin na marigrigat. Naku namon ading ko. Nung atasan a pinapanaw ni nanang ni tatang. Maamiris nga ta ni tatang tikas ti arigat tayo. Nang runay ta, tagsaksakit ni nanang. Tsak amo Di ko namkit di. Ang mga no karkaro nga agsakit ni nanang. Gapu iti stress na kanitatang. Unay na yun tibiyag. La, husto day tan ading ko. Tirumbang nga ramidan ta. Katagagat ta. Kan dumiskarte ta. Iti kasta, saan tayo nga agbisin? Nanya nga iti aramidam fara. Mulmulagatam metlat tandag iti nakadasar amakan iti lamisaan. Mangan kan Ha? Kwa anti? Apay, saan ka nabisinan naglaba? Nabisinan, anti. O, matlagayam. Ay, katmangan ka nga rudan Agkakaimas amakan ti anda dito Namakas na jakmat makapangan. Pampanunotag ni nanang. Kastamatan ni ading ko. Manghanak iti naimas. Ngam isuda. Awan ka nanda. Farah. Auntie? Mangan kunakmat. Kwa auntie. Saanan? Jayak tulatan balay amangan. Agyaman naklaangan. Ay, unay kalakit din nga ubing Mala, balkutom nga rudan dagita amakan tayawid mo. Imbagla pagsasangwan yo, balay yo. Agpaiso, Auntie Rina? Wen, malala. Balkutom amin ang dayta. Urayan naklabiit, tamapan ko alaan titangdan mo ang naglabawan. Sige, Auntie. Agyaman ak unay.
Alas 5 kaya man iti parbangon. Bumangon akon. Iti kasta, masapa ka makaluto iti pamigatan mi. Ni, kasla damat tao iti kusina. Nakasasok. Ni nanang mati aglutluto. Ni, nagsapa kayo mata na nagring nana. Apay, naimbag kayo ka din? Wen, anak ko. Naimbag akon. Nalaing ngamin dagiti doktor ken nurse anangaywan kanya. Sigurado kayo ka din nga okay kayo, nana? Wen ko naklangarutan. Katagyaman akin ka anak ko. No awan kayo kin ni Jordan anangaywan kanya. Kabayatan ti panagsakit ko. Jakla amon no anya tinapasamak ko. Awan anyaman na, nanang. Ipatpatigda kayo ngamin unay. Iso nga aramidon mi matngarod amin akabailan mi tap na agimbag kayo. Saan kayo pa'y kumaunay ang nagpirpirsaan nanang ang mga numabagnat kayo? Narigatan. Agin na kayo kumapay. Iti kasta, anay ti panagimbagyo. Wen ka di. Madlaw ko matkat no kabailak wen no saan tagtrabaho anak ko. Isong awan ti rumbang apagdanagam. Nasaya at matasim mangpet kayon anak ko. Nanang. Ni, apa yan? Apay ngagsangsangit kamot ten Jordan. Inoyaw kan kinat katawaan ka nung amin dagiti ka iskwilaan na, nanang. Anya? Ngam apay? Gapoy ti bukayo abalon ko. Kanayon kano abukayo ti sidak. Ngamin, awan kwarta tayo nga igatang iti karni. Ham, wano hotdog nga kasi iti balbalunan da. Anya? Uray dagiti ka ka-eskwela, nanang. Katkatawaan dakit din amapan makilablabada. Gwapo, ken maskulado kano ti amak nga napagklan mat asadot ken artek. Babaero pa'y kano. Saan lang nga dayta? Uyawan da pa'y ti badok. Puro kano daan. Diyak kano makabado iti baro. Puro kano inted. Ang pada tamanang katawaan damot ti butbut ay uniform ko. Punas kano dayjay sana uniform. Ala, huston an anak ko. Di yun ikaskaso dagiti ibagbagada kada kayo, Juan. Di yun lataidan panpansinan. Igaadyo kit di tagiskwela. Iti kasta, makalpas kayo iti panagadalyo. Una nang, talaga nga igaad mi ti agadal. Iti kasta, makatulpusak, jak to pulos malipatan. No siya sino dagiti tattao anang uyaw, kunang tagtagibasit kanyak. Jordan, anak. Uray syakbat nanang. Uray kasano ti kinariig at ti panagbiag tayo. Ikarigatak ti agiskwela. Ipakita kadakwada ang nagbidot da iti tao nga inuy-uyaw ken kinat katawaan. Juan, anak ko. Kasta ti kasayaatan nga aramidan nyo. Pagbalinin nyo akarit, wano inspirasyon ti pananguy-uyaw. Panangkat katawa, ken panang tagtagibasit da kada kayo. Kang runaan ti amin. Di yu liwayan adawaten ti panarabay ti Diyos anamarswa. Iti kasta, tulungan da kayo amang ragpat kadagiti arapa apyo iti biyag. Good morning, Principal. Kaya't dak kano akasarita. Juan, umay ka iho. Subrat ka. Ala, agtugaw ka iho. Thank you, sir. Kinapudno na. Kinasarita nakti maestram. Apay ka no, sir. Ada ka di basol ko. Awan, iho. Imbagak ngamin kan kuha na nga ibirukan na iti ubing amabalin ko nga ikan iti scholarship. Diyan napintas ti grado na. Ken naragat nga eskwela. Iti kasta. Sana masayang ti itid ko nga eskolar. Ha? Ket amom ka di, asik ka tinapili na. Siyak ko na yo, sir. Wen, sika tinapili ti pagadalan nga ikan iti scholarship.
Iso at imon panunutan ti pag-enroll mo iti kolehiyo. Ti asikas pumlangan, kaya dagiti gradom. Nasken apagtali na edem anangato ti average mo, iti kasta. Saan ka maikat akas iskolar? Nalawag ka di timbagak, Jordan. Wan, sir. Katagyaman ak unay. Dakil at tulong da ito'y kanyak. Saan lang para iti panagadal ko? Nadi katagraman iti pamilyak. Agyaman ak, sir, principal. Thank you. Agyaman ak, Diyos ko. Adto iti tangdan mo ang naglinis kan naglaba, Elvira. Ay na, agyaman ak unay, Ma'am Rina. Awan ti rumba nga pagyamana, tadyak matintad da ita libre. Nagtrabaho ka mat. Iso arumbang nala nga itad ko mati umno asweldom. Basta, agyaman ak unay, Ma'am. Agyaman ak gapo iti kinasaya at yung kada kami nga agiin. Noawan kayo lang ang amang tultulong kada kami. Ay na, jaklaan mo no pangalaak iti pangbiag ko kadagiti anak ko, Ma'am. Awan anyaman na, Elvira. Aywan gayam, inton umay alawas ti ipapan ko ija Amerika. Agam mauray no kasta, kayat ko nga inal daw kalata nga umay aglinis dito'y balaywan. Ay, iwan Ma'am. Awan parikot iti daytan. Agbati matkit din ni Dexter. Isundo ti pangipaw itak iti sweldom. Di na ngamin kayat ti sumurot ijay. Mas kay kayat na kano ti agiskwela dito'y. Kasta ka di, Ma'am. Wan, saan ba't kit di aradagsan ti trabahom dito'y? Aglinis, aglaba, kan agluto laan. Si kalatan ti makaamu amang diskarte. Basta ti kayat ko, agtalinaed ti kinalinis iti unag kenruar ti balay. Uwan, Ma'am. Kang runaan ti amin, di mo baybayan dagiti masetas ko. Kano mabalin, nayunampay ti agmula. Iti kasta, napinpintas abuyaan. Ayun, Ma'am. Awan rumbang apagdanagan nyo. Siya kun ti makaamo kadagiti masetas yo. Sige nga, Rod. Kat agyaman ak unay, Elvira. Mapankantuman ijay ayan daninang mo aloy da, Farah, anak ko. Apay ka di, Nanang? Adda ngamin ibagbaga na amabalin ang makatulong iti panagadal mo. Ha? Sa dino kay kano, Nanang? Kan asino ti makatulong kanya? DSWD kanumat, anak ko. Adda ka no offer da para kadagiti awan aramaten na nga agiskwela. Mabalin mo kano ti ang trabaho ijay, kabayatan nga agis iskwela ka. Ay na, nagsayatan ngay no kasta, Nanang? Saan lang aday ta, anak ko? Tulungan da kapay kano nga ag-apply kadagiti educational assistance wenno academic sponsor inton sumrakan iti kolehiyo. Talaga, Nanang? Wen, isumutimbaga ni ninang mo kanya kanak ko. Angam na saysayaat, no da kayo tagsarita. Iso amapan kanto ije balay dawan. Imbilin na matlaang ngamin ti ipapan mo ijay, taadda ka no itadnakan ka. Sige, Nanang. Dumagasak to inton bigat. Agdiritsuak to ijayan, apama na malpas ti klasik. Congratulations, Manang Farah. Oh, sabong parakan ka, oh. Wow! Adapay pa flowers ni Mayor, ah. Siyempre mo Manang. Amok ngamin nga awan boyfriend mo amang tad iti sabong. Iso ngayon gatangan ka na. Anya? Kat agyaman ak nga rod aading ko. Aywan gayam, ni Nanang, sa dino ti ayan na. Tay Jay, oh. Kasarsarita na ti may sa aperen. Oh, ay, Detan, agturungan dito ni Nanang. Congratulations, Farah, anak ko. Agyaman ak Nanang. Ay na, kamaudyanan na. Nagturpos ka matlaangan. Kalpasan ti ado arikat kan sakripisyo ang nagdaldala naman ako.
Nagdaldalanan tayo ko naman, nanang. Ngamin, da kayo ti adda itilikudan amin dagito abalegik. Kat agyaman ako unay. Ngamin, nuawan kayo. Amangan no sa anak mata nakaturpos. Husto daytan manang. Nanang, makapailuyos kayo. Agawit tayo kit din. Nagluto ak iti basit na pagsasangwan tayo. Anak ko ay, Nanang. agyaman tayo iti Diyos. Gaputasan na tayo abinaybayan. Maisubli amin kan kwa na apamadayaw. Congratulations, ading. Thank you, manang. Kablaawan ka iti panagturpos mo, Jordan, anak ko. Agyamanak, nanang. Isagot ko kada kayo ti diplomak. Dayto yung tibungan dagiti bannog. Rigat, ken sakripisyo yo kada kami kanimanang Farah. Jordan, anak ko. Huston Jordan, kita mo, agsangit pa na ni nanang. Ha? Di kayag danag. Talwa ni Ragsak na ito'y anak ko. Numarik na yun lang umati marikrek na kita. Nalao sa Ragsak ko. Kasladyak pa ilang mamati. Nga addan anak ko ang maestra kan siman. Talaga na ayat ni Diyos. Nga minsan na tayo ang binaybayan. Tinarabay na tayo aging nga nagturpos kayo, anak ko. Inan-anusan mi ti rigat, inan-anusan mi ti pananguy-uyaw, panang tagtagibasit ken panang katkatawa dagiti tattao kada kami. Inaramid mi amin dagitoy akarit tapno igaed mi ti agadal. Kasi ti Apo nakaturpos kami met ken ni Jordan. Iti agdama ket addaak ditoy ballasiw taaw nga agisursuro. Mamindwa iti makatawan ti panagbakasyon ko dita Pilipinas. Pasaray ag bakasyon met ni Jordan tunggal malpas ti makatawan a kontrata da iti barko. Ita, saanen a masapol nga agtrabaho ti inami, gaputada kamin ti agberberok para kinkwana. Maikkan mi metten daytoy iti allowance na, kat magatang kan maaramid na metten amin dagiti kaykayat na. Kastoy gayam ti blessings no ipasnek tayo ti kumararag iti Apo. Adupay ti pasamak adjakon na ilanad. Adupay ti kayat ko nga ibaga, ngam panagkunak kat umanay mat siguron daytoy tapno maka-inspire kadagiti padak a mabulbuli ken awan kaya na iti biag. Awan imposible iti Diyos basta aggagat ka. Di ka maupupay, ipasnek yu ti agadal. Saan alapad dagita tapno maragpadyo dagiti arapaapyo iti biag. Aging galangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti ingkapanang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Farah. Ken ka pagayam, Farah. Kablaawan ka pagayam ko. Talagamat ang makapa-inspire toy pakasaritaan ti biag mo. God is really good. Without Him, we are nothing. Uray kasano arigat ken sakit ti mapasaran tayo, di tay kumalipatan ti kumamang iti Apo. Italek tayo amin kenkwana, ngamin isulaeng ti makaammo iti turong ti biag tayo. Blessings ti sumangbay no agtalinaed tayo iti Apo. Alakastan pagayam Farah, ket pagyamanak unay ti ingkapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas.
Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intaikan biyagita ket nagapo kanipagayam tayo adani manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kayat kamanpay akablaawan iti naragsak ken nabindisyon nga aldaw. Kastameten kadagiti padak anaayat adumdumngeg kadagiti drama nga ingka ipatpatangatang ditoy YouTube. Ilingad na kumalatan itinagan adani. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko maipapan ken ayat. Gapu iti kinaman nanginom ko naamamok ni Karen iti maysa a pagiinuman. Agkaaruba kami laeng iti ili. Inaram ko daytoy ket inaklon nakmet adagos. Inyawid ko nga rod iti balay ko, ket nagden na kami iti lasod ti 3 a bulan, sakbay a napagnumwan mi ti panagadal na ijay syudad. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga rodan ti ag salaysay. O anya, magustom ka di matlatiin nalak nga apartment para kan ka, Karen? Wen nakapimpintas ken naglawa. Mayat pa'y ti lokasyon na. Agyaman ako unay, Dani. Awan ang yaman na. Pakaragsakak ti mang tulungan ka. Kan may sa. Amumat no kasano ti kinapatag mo kanya. Jak to mga agyaman kan ka. Sapay ko tadi kan to ang balbalyo. Ah? Apay ko mga agbaliwak. Sikakid niya. Laklakayak nga adayo itinasrok asa nga pulo atawan. Ang mga namakabirok kanto iti ubing apang isukatam kanya. Anya? Di ka kadiagdanag. Ngamin, saan to ang mapasamak tikas na? Ay ayatan ka unay, Dani. Kastakmat kan ka, Karen. Ipatpatid ka unay-unay. Ket namnamaek nga i-guide mo ti panagadal mo. Iti kasta, makalpas kay ti koleyo. Agyaman ak, Dani. Agadalak anaimbag para iti masakbayan ti buklan tanto a pamilya. Kasla ni Karen tinakita kapimanaw itayan ako. Uwin, nanang. Kaslag dardaras mat. Uwin, sang-sangbutan na ngamin ti biyaheng agpasyudad. Masapa ngamin kano ti klase na intun bigat. Kasta. Kat, kumusta nga iti panagadal tinobya manak ko? Medyo marigatan ka no, nanang. Ang kunana mat akabailan na. Anya ka di itayan tay alalaan na akurso. BSBA. Uwin, kasjay sa nanang. Basta maipapan iti business. Sapay ko mga road taigad na ti agadal. Tapno saan mo't amasayang dagiti pagbambanugam anak ko. Nilanang met, nasingpet ken nagagat ni Karen. Iso ang mamatiak ang makalpas iti panagadal na. Ne, sigamat gayam, Dani. Kunak no asino itayan ti agtuk-tuk-tuk. Mala, umunag ka. Agyaman na Karen, ha? Anya kay dagita awit mo. Nagadadumat. Inyagan kay ti abastom. Kapuros a prutas ken natnatang. Fresh from my farm. Ay, pasensya kan Diyak pa yun masangot ti agurnos ditoy. Madama nga min ti panag-review. Exam mi nga mina no next week. Kasta, ya? Ala, bayam, tasya akong ti agurnos inton madamdama. Ay, uwin kayam. Nangan ka ka din? San pa'y kaririin ko laang nga ron. No awan ka nagtuktok, ang mga numat-maturugak pa'y laang nga aging gaita. Anya? Kaya't mo asawan, di ka pa'y nagharmusar. Saan pa'y? Napuyatan ak nga ron idirabi. Ay, kat ituloy mo pa'y lang nga ron ti maturog,
Ringan kan to, inton makaluto ak. Ay, sige man nga Rod. Ay, napuyatan at ngamin na talaga. Kano ka pa'y asimang pa, tanak ko. Kasangsangpot ko launay nanang. Di mag-asak pa ngamin iji palengke. Ate, inggatangan ka iti tinapay. Kan inlak aman kayo mutan iti sidaan nyo. Ay na, agyaman ak unay anak ko. Ayun gayam, imay ni Kapitan Idi Kalman, berberukan na ka. Apay ka no nanang? Addan sa kanumanen baro a proyekto ti barangay. Kat sikat ni napili na amang itrabaho. Ay na, nagsayatan nga no kasta nanang. Dumalat tangamin no amuda na saya at kan pulido ti trabaho. Adda nga adda sumangbay a pagsayaatan, anak ko. Pudnunay day tananang. Iso pagyamanak unay ti Diyos. Ngamin, orajak na kaadal. Adulat tamat dagiti sumangbay a pagtrabahuak. Ba nag-arumbang laeng apagyamanan tayo iti Diyos, anak ko. Tinasayaat. Mapan mo danunan ni Kapitan Ije Balayda. Iti kasta, makapagsarita kayo iti husto. Nay, anyagay manandag itayong sangpo mo baraw. Inyagan kayo ti bagas kang grocery nanang. Ay na, agyaman ang unay abaraw. Awan na nyaman na nanang. Ay na, talaga ang nagasat ti anak ko. Ngamin, nakatumpong itikaskan ka. Nataer lang arudan, nagagat kan nakasing-sing petpay. Ni nanang met. Adayo nagasgasa takmet na iti anak yo. Ngamin, kinayat nak. Uray adayo alaklakayak kamiso. Malaksid iti dayta. Makitak adi namot saysayangan nagiti bannog ko. Nang runa iti panagadal na. Ay na, do para kanyak baraw. Awan parikot iti agwat ti tawen niyaw. Nulakit di ta talaga nga agin inayat kayaw. Ay kat sapay kumaa. Ta talaga ada kayon tinaytuding para iti tunggal maisa. Sapay la ko ma, nanang. Kumusta kan ka rin? Apay nga italasong batam ti awag ko. Idi pa'y kalman nga agteteksak. Kan umaw-awag kan ka. Pasensya kan, Dani. Nalipatak namin to'y cellphone ko dito'y apartment iti kalman. Jak gayam na ikarga iti bag ko. Sakbay asim ragak iti pagadalan. Kasta ka di? Wan, narabyan kami ang nag-seminar. Kasta unay abannog ko. Iso adya ko na asikaso ti nag-cellphone idi nagawidak. Iso nga itaklangan na sungbatan ti awag mo. Ket, kumusta nga iti panagadal mo? Okay lang, Matt. Aywan gayam. Adamanan babayadan mi. Kasapulam ka di ti kwarta? Wen ko ma. Imawag ak ijay balay. Ngam awan ka nung pay matimay pauit dananang. Di ka di makaawit ditoy? Saan pay Nagaduti as asikaswag. May stressak nga rudan kadagiti nagado ang arami di dya pagadalan. Sige. Itulod ko lang arodan di tayong ton bigat. Kat, di ka mataktak iti trabaho. Sana balin Tinapatag, ada ramatam. Kan may sa, kayat ka matla makita. Kailiw ka nga minang kat. Anya nga tano'y pauit mo laangan. Tapno uray di kan umumay dito'y syudad. Saan ka matlaang ngamin ang masango, kaputa makumiko makidya pagadalan. Sige nga rod. Masapak tulangan ngagpailin ton bigat. Ipawit ko ti kwarta ka sa pulam. Ad-adda mintas ka, Karen Balasang ko. Kiminis ti kutis mo. Aglablab basit pa'y dagiti pingping mo. Ninanang mat. Siyempre, nalamin ni Bagyo. Sana ka maininitan. Iso siguro ako na yung aking minis ti kutis ko. Ay na, nagasat ka anak ko. Ngamin, kinayat na ka ni Karen. Kat siyempre mo tananang. Nataer mo to'y anak yo Malaksit iti dayta. Nagagatak pa'y. Sa bagay, nataer ka matkit di ang agpaiso anak ko. Nangisit ka laang basit. Ninanang met. Tall, dark, and handsome nga rod. Ako na dagiti kaadalak, nanang.
Pagyamanak una ay balasang ko. Takinayat mo ti anak ko. Oray adayo nga inaunang itisika. Age doesn't matter, nanang. Tinapatag, agin inayat kami ni Dani. Wan matket di balasang ko. Katsapay ko tadi kanto agbaliw. Awan ti rumbang pagdanagan niyo, nanang. Medyo nabayag mo't adi ka nagawid dito, Karen. Wan, nanang. Ado nga mintin kamakam ko ijay pagadalan. Iso nga itaak lang manan anak kaawid. Aya, ay katsaysaya atom nga ron ti panagadal mo, balasang ko. Tapno addan tumot maipagpanakil mo. Bakay, Apay ka de lakay. nagadumot ti grocery di lamisaan. Apay sa dinaw tinaggapuan da gijay. Iniyag mo ni Dani tay agsapa. Adapay dua ka ban abagas nga inted na. Ay, nagsaya atin no kasta bakay. Ay, huwan nga magkasla nakababain mo nga rudan lakay. Sanda pa'y nga agasawa iti anak ta. Ngam, kanayon amang yumay iti abastuta. Imbag kumamot ano saan na apagad-adalan di anak ta. Ay na, awan ti rumba nga pagbainam bakit. Ngamen, saan mo met adinawat? Inted na met. Kan may isa, uray saan da pa'y nga agasawa iti anak ta. Patyek nga isudan to mo ilatag katuluyan. Tinaw. No maminsan, adamot pagsayatan na. Ngayon, itapay laeng, amo tayong ti ugali ni Danay. Saan akas ka dagiti daduma dita? Nakalaslas tog dangag sasaw, nga mawa mo ikarkari dagayam. Ay, sa bagay mo't kit di alakay. Nagasat ki di anak ta, ngayon, iso ti inayat ni Danay. Tayong ka pagad-adalin na pa'y. Agab, anya ti panagkunam lakay. Iti anya. Ay, ayatan nga tamat ti anak ta ni Danay. Ha? No bilang ta makaadal ni Karen, saan nanto nga ta nga ibain ni Danay? Saan mo't siguraw? Unay kalaki din ay. Di mo kumamapagpanunutan iti kasta dyan na mau. Panagkunakit ay ayatan namot ni Danay. Tanya pala birukin na ngayon bilang. Natarmot ka ni Danay. Kinaggagayt. Nagsingpait. Kinaganos pa'y ataw. Ala, di kagdanag. Siya kundi makamo amang yapan ka ni tatang mo di ospital. Agyaman ak unay, Dani. Ibaglaangan tada ka akanayo namang tultulong kanyak. Kastamat tan iti pamilyak. No awan ka, jaklam mo na niya ti aramidag. Awan ang yaman na kunakmanan. Pakaragsakak timang tulong kan ka. Pamilyak mo ti pamilyam. Tikid di pa nagadal mo tinto na ram. Di kagdanag. Siya kundi makaamo dito eh. Sige nga, Rod. Awagan nakto apaman amayapan mo ni tatang iti ospital, Iti kasta, maamwak mat no kasano ti kasasaad na. Wen, ala, tagrubuatak labi 8. Kalpasan na, mapana ko ni Jibalayo. Sige nga, Rod. Agan-anad ka. Bye. Wen, agyaman at. Bye! Hello, Karen, anak ko. Hello, tatang. Kumusta kayon? Kumusta tirik nayo? Awan rumbang apagdanagam anak ko. Nasaya atin ti kasasaad ko. Kinapudno na, kapampanaw lang ni Danay. Iso ti gimatang kadag iti agas ko. Inikan na kami pa'y iti kwarta ka ni Nanang Mau. Kasta ka di, tatang. Ala, noan niya timbaga ti doktor, iso kumati aramida niyo. Iti kasta, agimbag kayo adagos. Uy, nanakaw. Ay, uwan gayam. Pa'y di ka kadipay makaawid. Kitag no makaawid ak into no may alawas, tatang. Umawag ak to, apaman amalpas ko dagiti aramidak dito eh. Ala, nakaw. Kailiw da ka nga minan. Isu asapay la ko maata makaawid ka. Ure, may salaal daw. Kailiw kayo matan, tatang. O sige nga, Rodan. Baliwan tayon tumanan ti agsarita. Ado pa'y ngamin ti aramidak.
Sige anak ka. Bye! Uy, Manong Dani, si Kamag Gayam dito. Dandani di ka na ilasin ha. Tumataar ka ngamin. Sika talaga, Venus. Mangrabak ka man ako nakon. Apay nga ay asaan kayo mat ang nagkuyog kiniinsan Karen. Kwa, kasano ko mga kuyog kami? Kat adamat iji bagyo ti kasinsin mo. Ha? Ni, bagyo ko nam. Kat no isumat tinasabat ko itay Manong. Nasabat mo ko nan? Amangan mo sa bali. Kahit ko asawan, amangan mo nagbidot ka lang itinakitam. Kasano ko mga agbidutak. Kat no nagsao kami pay nga rod. Gimatang iti karne kan natang. Iso kano ti pangrabyan da ita. Ha? Rinawak ko pay nga rod anasa mabuting kamay. Ngamin lumuklok magmat. Ang agis isom laang mat. Sa bali latang amin no nalaing nga agaywan tinobyo na. Saan ka di Manong Dani? Kwa, una. Sige, mapanak man pa'y nga ron iji balay da, Venus. Kat, agyaman na ka. Awan anyaman na Manong Dani. Sige, agan-anad ka Karen. Di ka kumagong ungat, Wan. Ada ko masalud-sudak. Anya day ta, Dani? Ada ka di parikot mo. Uwan parikot iti nagbaetan ta. Ha? Ne, apay mo ta nasaludsud mo day ta? Una, takasano. Sakala umawag ngamin no masapol mo ti kwarta. Anya? Pasensya kan no kastagayam ti panagriknam. Ang awan matyam mo kaparikot. Amangan no panunot mo laang dayta, Dani. Kwa, pasensya kan, Wan. Pasensya kan, no anyaman tinaybagak. Sorry, Karen. Pakawanan na ko, ma. Nalabit aban nung kula da ito eh. Isa tila mapampanunot kon. Awan anyaman na, Dani. Maawatan ka mat. Pasensya kan, Wan. Makumikumak nga mina talaga iti panagadal ko. Iswasan ka pa yan na masikaso. Okay lang. Maawatan ka man. Pasensya ka lang kung makanyakon, Wan. Makonsensya pa ikit din itinaibagak. Nagadado lang aro din na pampanunutan. Mainay-nayo nakpay. Awan anyaman na, kunak manan, Dani. Kan maysa, talagamat nga dabasol ko. Karen. Oo, sige ha. Idapa kunda ito'y. At upay nga mintinaskan nga ilapas ko. Sige, mangipanak mamat iti merienda dagiti trabahador ko. Agan anad ka kumanditawan. Wan, kastamat kan ka, Dani. Sige, bye. Sige nga, Rod. I love you. Bye. Ambom barok. Kasta unay apanagyaman mikan ka. Gapu ka dagiti adun anay tultulong mo kada kami. Nang runakan ni Karen. Awan anyaman na nanang. San kayo mo't asab sa bali kanyak? Gaputada kayo kat nga ron tinaganak tinobyak. Subag mamanulaangan abulan kat agturpusan ni Karen iti kolehyo. Uwan nga ron nanang. Kamaw dyanan na. Agturpus matlangan. Mabalin kami tumot siguro nga agkalay sa. Ay katuan abarok. Ada amin kan ka desisyon. Makaamo kayon kan ni Karen nga agtulag may papaniti dayta. Saan kamin amakibiyang ta nahustuan kayo matan iti tawan. Uray kasta. Kasapulan mila tamat ti panarabay yo, nanang. Ngamin, amumi nga adu nga amang ti padasyo iti panagpamilya. Ay katuan no may papan iti dayta awan parikot. Laglagi pa inyaw nga adda kami laang dito'y anakasuporta kada kayo kan ni Karen, Dani Barong. Ay, agasam man ka anakan. Bili ba ka talaga iti kinaalis to, ma? Ha?
Saan la trabaho iti Aldo ti pagalistuam? Alisto ka pa'y ngagtrabaho iti rabi. Ni, anya tiket mo sawan, Uncle Berto? Masikog gaya mo ni Karain. Masikog ko na, Uncle. Kawan! Isumati agwarwara sa damag dito lugar tayaw. Anya? Di mo nagraduar ni tabulan na ya. Apay no tulagan yung tikalay sayaw. Itigas ta, mamabinsan tigas to siyaw. No siyang lamay sa uray saan ang nagtrabaho ni Karen. Patsek asan ngagbisin ti pamilyam, kaputan nagagat ka. Nagagat ka ngagtrabaho. Malaksid iti dayta. Ay sos, naglaing ka pa'y adumiskartay. Saan aya kanakan? Pakawanan na ko, Dani. Diyak amo ti sawa Karen. Nagtalakakan ka. Impay ko amin akasapulam. Kastamot ti pamilyam. Awan sa bali at pinampanunot ko. No di ti pagsayatam. Apay. Apay ang naaramid mo ti kastoy kanya ka. Anya launay tinagbasulakan ka. Awan, Dani. Awan basol mo kanyak. Siyak din nagbasol. Nagbalinak analupoy. Gapoy iti kaawan mo iti sibay ko. Inayat kanin patag ka iti kastaunay. Kastamot ti pamilyam. Hangim apay. Inayat kamat, Dani. Ammom da ita. Iso na lang takasla na pukaw da ita. Gapoy iti panagin na dayuta. Ininot anat nagtirik na ka ni Alex. Gapoy iti kanayo na panagkuykuyog. Kan panangan andingay na kanya, kabayatan ti kaawan mo. Iso na lang tanaladawan ti amin, idinaamwak nga dagayaman pamilya na. Apay ngay talang nga ipagamtay to'y. Itatamasigog kan. Nagbutangak nga mindani. Amok nga gungat ka. Ta sino ti maragsakan iti day tangay na ramid mo. Nagdanagak nga mga nubabawyam amin nga intultulong mo iti pamilya. Una yan, Karen. Pakawanan na ko, Dani. Ala, huston day ta panagsangsangin mo. Anyangay nga rod. Adda ditan. Nalpasan ti amin. Di kagda nagtapakawanan ka. Iso na lang. Tagas lang namin pinsanan, anapukaw ti panagayat ko ka. Dani. Ngiburay no kasta. Agtali na idlat ti panagpagayam ta. Kabayatan ating tingitingag tirik na parakan ka. Awan mo't siguro ti may bagam. Amom no kasano ti kinapatag mo kanyak. Iso na lang. Ta sa anak ba't a robot. At damat puso ka masaktan. Sapay ko mata maawatan na, Karen. Miss F, idinagam-am mo kami kani Karen, aklunak ana love at first sight ken kuana. Iso nga inpapatik nga rod tinangaram kanya na. Nagbalbaliwak iti kinaman nang inom ko. Iso tinagbalin nga inspirasyon ko kadagiti amin nga aramidak nang runa unay iti panagtrabaho kan iti inaldaw a panagbiag ko. Ngaman yan takas jay laang gayam ti pagtungpalan ti amin. Jak malapdan nga ay ayon ti bagik. Sayangak amin abannog ken sakripisyok para ken kuana. Naggraduar ni Karen sakbay adim makkal ti tiyan na ket damag ko asinarongkaran gayam ti lalaki ijay balayda. Nasakit tinakam ko. Iso nga ita, minnalemanan ti panaginom ko tunggal malpas ti trabaho mi.
Sapay kuma ta nakaibati ak iti adal nang runa kadag iti padak nga agay ayat iti napudno. To'y pagayam mo, Dani. Ken ka pagayam, Dani. Wen, pudno asayang, ngem panagkunak ket dimon sayangen tinaitulong mo kani Karen. Kastametten iti pamilyana. Nasakit man nga masapul nga ag-move on kan. Lipatemon tinapalabas ket mga barwanan ka. Saan lang ani Karen ti babae dito'y lubong. Ti panunutom ita ket ti masakbayam. Luktam tapusom nga agayat manen. Patyak a masarakam tumatlaang ti babae aparaken ka. Alakastan pagayam, Dani, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti pakasaritaan nga intay kan biagita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged itinagan a Leslie, manipod aritaw Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmet a mangibingla iti kapadasak iti biag bareng makaibati iti adal kadag iti padak a dumdumngeg. 5 atawan mi met anagayan ayat kani Eric, ket agdua tawen mi pailaang nga agdandan na kas agasawa. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Panagkunak, nasingpot gibos ta, friend. Wan nga rod, sapay la kumaatakas ta. Kasla nasingpet matilangana. Kinmaysa, awan ti starting salary. Naiparehas adagos ti sweldo ta kadagiti sigod akadwa na ije parlor. Excited ak nga rudan nga agtrabaho inton bigat. Oray siya, friend. Excited ak matan. Kamaudyanan na. Nakasapol tamot langan iti trabaho. Nasingpet pa iti bosta. Nako namon, friend. Oh, kumusta nga tinapanan nyo? Bakit? Good news na kay. Naawat kami matlangan kini Beverly iti trabaho. Ay, kat nasayat no kasta. Mangrugi kami nga rudan inton bigat. Ay na, nakaragrag sakak. Panagkunak namin, nasingpot di boss mi. Kan ayos matiswaldo mi kan kwa na. Kasta ka di? Ay, ungayam. Kumusta mo tinapanam iti ili? Di nga'y pag-applyam at trabaho. Awan, sana ka naawat. Bakit?
Iti kinaadumi nga nag-apply. Manulang ti qualified. Kasta ka di. Ay, anyangay nga rod. Anos lang ang lakay. Adan tulat na. Mapanak inton bigat iti ili. Padasak asarong karan di sigod abos ko. Bareng adamanan ipamaneho na alugan. Kaya't mo asawan. Mayat ka manan nga agsubliti sigod at trabaho. Agmaneho ka manan. Una, awan mo tin sa bala pagtrabahoak. Ano saklatan ti makimaneho manen. Isupay nga igatang kadagiti masapsapol dito'y balay. Friend, masapa ka inton bigat nga umaidya balay. Apay, friend. Tapno saan tan nga agplete ang mapanagtrabaho. Makilugan tan kinilakay ko. Ha? Kaya't mo asawan? Mangrugi mo ni Eric nga agtrabaho? One friend, idi na minsan pa yung aldaw. Naimbag man ta nakasapol iti trabaho na. Ay na, jay matla sigod abos na idi ah. Naimbag nga rod, tadabakan ti agip na. Isong at ipasada na. Ay kutuan Imbag laangan ngam jaawan. Una, imbag pa'y kunam, tawan pa'y anak mi. No adan akit ay na, nakarkaron arigat. Wen nga may mayat matlaang numadan kayo ni iti anak. Iti kasta, ang damat inspirasyon yo iti inaldaw. Karkaro nga aggagat kayo no adan ton anak yo. Wentong friend, dumtang tumat kiti dayta. Ngam panagunakit saan pa'y ngayta. Sige, umayak to nga rod inton bigat iti balay yo. Tapno makatipid ta iti pamasahe. Ne, adda kayo matatang. Ay, wan. Nagluto ak nga men iti niti ba manok. Nangyegak iti si dainyo ka ni Irek. Ay na, agyaman naktatang. Di yu pa'y laimbaon ni Vanessa. Ta iso kumanti nang yig dito'y balay. Sa nabalita si Dagmit. Kaya may sa. Kaya't kayo ay makita. Ay, may kawak nga men. Asan kayo na matatao dito balayaw? Anya nga rod tatang. Agtrab-trabaho kami matan adwakin ni Eric. Sana bale, umay kaminto inton Domingo iti balay. Ijay kaminto ang mga aldaw. Muna. Umay kayo at agbabanding tayaw. Wen tatang, agpalingki kaminto matan kini Eric. Muna. Ay, apay nga awam pa'y ti asawam. Awan pa'y tatang. Ang amangan no paawidan day jay. Apay, ade bagayo? Saan kami nga gandar di makinati danom nga us-usarek. Kitain nanto kumamanay. Isuka tinang tarimaan mo ilaiday. Kasta ka di. Maala, urayan nyo lang arod biitan tatang. Patsik apaawidan day jay. Anya kamatan Eric. Imbagak matkan ka nga agawid ka adagos kalpasan ti trabaho. Impasigod ko pa'y kan ka idirabi nga agpaling kita. Ngam ita ka lang asumangpat. Alas 5 iti agsapa. Ay, pasensya ka na kita. Naginom kami nga miniti, boss. Naganasan mi tayo nag-istorya. Diyak mo tayo na puutan ti oras. Agsapa kaya men. Anya kamatan Eric. Saan na bale? Kuyugan ka lang tama ba nagpalingke inton madamdama? Iturog ko labit. Oray, 2 oras lang. Ay na, jak lapat yan dayta. Ala, maturog kan. Awagak laangan ni Vanessa. Isulaangan ti kadwak amapan agpalingki. Ay, nagbanglumat tin lutom asidaan ni nanakaw. Kada pa'y gaya min lutom adikay. Nagadumat na makmakan. Un tatang, sagpaminsan laang mat. Ay, apay nga adi may maniray. Awan tatang, nakaturog pala dayjay aging gayta. Apay, kanyat oras na nagawid. Parbangunin atatang. Iso nga rod matijak kayat kankwana. No ijay ayan ti sigod at trabaho na ti ayan na. Saan amapukaw ti arak? Ay, una yan. Ay, bagam ti asawam. Saan na may paret nga ginom? No, kasta ka na yunan na betain. Ay, maday.
Agasam taging kat parbangaw. Wan tatang, kasaritak tumanan ni Eric, may papan itiday ta abanag. Ipag Disney! Woo! Lukot ang tili daw! Ipag! Oh, apay ka didino. Kuha kami ni Bag. Ninsan Eric. Aday di ospital. Ay na, disgrasya. Anya? Naidong parte man maniho ng alugan. Ay na, anya nga min ayat inararamid mo lakay. Pasensya kan ba kahit aklo nakabasol ko ti amin. Agyaman ka ta saan ka napakaruan. Dayta nga min ti bagbagakan ka. Amom ngagmaneho ka pa'y nga agawid. Ngam naginong kalat na. Anya ka matan. Bakit? Di kan tumit agan anad. Mamin ano nga ibagakan ka adi mo unay ti aginom. Aksidente nga rod. Agan anadak mo it. Ngam talaga siguro mapasamak ti kasjay. Kasano pa'y itan. Dakkel ka no ti dadaal di iman manehom. Sigurado asi ka timang patarimaan iti dadaal na. Dakkel agastos day jay. Ay na, anya ka din dayta nga inararamid mo, anak ko. Nanang, Daytan ti ibagbagaken ka idi pailaeng. Saan adakas ti uminom iti arak? Ngam kontrolam kumamat Amumat nga agmaneho ka pa'y. Ano sam ti masermonan lakay. Ngamin, para matlaang kan katibagbagami. bakit? Anya gay ita. Imbis nga trabaho kayo ado at tapno makaurnong kayo. Ngam ti kakay suna nga urnong yaw. Pagbayad yaw iti pagpariper iti lugan. Kurang pa'y. Nanang, Mala, agawaam ti agpaimbag. Iti kasta, makarwar kan dito'y ospital. Leksyon day taken ka, Eric. Sapay ko taliklikam matan ti arak. Kasano itan lakay? Saan nga umdas ti urnong ta pagbayad da itilugan anadadaal? Kabarbaro ajib day jay. Iso nagdakkel ti bayadan ta. uwan nga rod. Ay, mangibagak pa'y lakad na nanang. Barang nga da kortada. Isupay lang ti utangan ta na. Pasensya kan bakit? Nagaramit ako ni ti dakkel parikot. Mala, di mon panunutan day ta. Tinapatagkat na ispal ka. Uray kasano ti aramidak nga agungat kan ka. Nalpasan. Saanan ang maisubli ti amin. Mga ramid talaangan iti pamuspusan. Iti kasta, maipatarimaan ta tinadadaal alugan. Bakit? Pampanunutak nga ilon ko laangan ti titulo ti daga. Anya, ngam, Isulaangan ti amok a pamuspusan, lakay. Awan matlaang ti agpautang kadagiti kakabagyan ta. Agtrabaho ta adwa. Tapno matubos tanto mo ilaang ti daga. Iso day ti kanayon kumot nga ibilin kanila kay kong. No kayat na ti uminom, ijay latan balay mi. Kaya't kuman apagsasawan nila kay ko. Ngam awan matlaang ti mapasamak. Nalpasan ti amin. Sa bagay, di namat nagayatan ti kasdya napasamak kan kwa na. Barang agpanunot matan Kat, sa dino nga iti pagtrabahuan na ita. Awan pa'y friend. Adalang ije balay. Saan pa'y mat anak kasapol iti trabaho na. Ay kat nabakante ang arod. Ay, una. Pampanunutak nga rod. Aga brodak sa. Ha? Dakkel ti utang mi ijay bangko anang ilonak iti titulo ti dagami. Kurang ti sweldok dito eh. Kan oray agtrabaho kami adwa. Agporsyento laang nga agporsyento ti utang mi. Ibagam kanyak, no talaga nga interesado ka nga aga-broad, friend. At amok amabalin at tumulong kan ka. Sigurado ka kaday iti dayta plano manakaw. Wan tatang. Aga brodak laangan. Uray 2 taon laang. Kahit pinalubusan na ka ti asawam. Saan kami pa ang nagsarita tatang? Ngam amok nga umanugot matlaang dayjay.
Tano saan aga po iti inaramid na. Diyak kumamit mapanunot ti umadayo. Kasari tampay nga umunanak ko. Asawam latan ni Eric. Tata, Wanyaman ti plano, naskin matamamuan na. Sana mabalin na si kalaang tagplan-plano ka nagdisdesisyon. wan tatang. Kasaritak ni Eric may papan iti plano. Aga-abroad ka, kunam? Wan, sana bale. 2 taon laang mat. Bakit? Diyak mat kayat amabaybay ang taa dumakil ti utang ta ijay bangko. Aging gaasaan tanton amatubos jay titulo. Pasensya ka na talaga, bakit? Jakmat nagayatan ti amin. Kas iti kanayon ko nga ibagakan ka. Nalpasan ti amin. Ti aramiden ta naang ket agtrabaho. Tapno mabayadan ta ti utang ta. Jak kumakayat nga umadayo ka. Ang no, desidido ka nga aga-abroad. Awan mabalin ko, bakit? Ay na, agyaman ak unay iti impo utang mo akwarta, friend. Kasapulak unay daytoy para iti panang ipagnak iti papeles ko. Awan anyaman na friend. Si kakit di man. Di ka madanagan. Bayadak tumat lang ang apaman nga adda kwartami. Win ka di. Saan ka mat nga bapuraan? Naimbaglaangan, tadda ka lang tapagtareak no kastoy amagipitak. Kat talaga akas ta ti agayam Agtinulong iti amin abanag. No, lakit di tadda na wadwad. Oh, apay asaan ka matagtagarila ka? Pampanunutat nga minti adayo. Ada ka lang dito eh. Ang aglalao kan adanag kan ilim ti marikrik na. Ay na, unay kan ay. Duwala ang matatawan asaan ta makadwa ti tunggal maysa. Adamat cellphone lakay. Isupay lang ati aramaten ta, tapno makapagsarita ta. Huwag matkid niya. Ang pangasim bakit? Ananadam ko matibagi mi jahiwain. Wen ka di lakay. Kas tamat kan ka amabati dito Kas iti kanayon ko nga ibagbagakan ka. Liklikam ko man ti arak. Huwag bakit? Awan ti rumba nga pagdanagan. Nabayagan aliniklikak ti arak. Agyaman akno kasta, lakay. Nasayat mo ta si Mangpet kan bakit? Apay ka di, Eric. Di mo't inton bigatan ti ipapan mo di Manila. Kat ijayan nga urayam ti flight mo nga agpahong ko. Wan? Nagluto ak iti paborito masidaan. Inayabak mo't ladanan ng kantatang. Aglalang lang tayo pa'y mo't amangan Sakbay ti ipapanaw mo. Imbag man ta na panunot mo tinagluto, lakay. Una, kasla padispidida mo Iso na lang. Tadatay lang ang pamilya. Agyaman ak, lakay. Awanan yaman na bakit? Ingkag palasin. Kalpasan na. Sumaruno ka iti kusina. Nalabit nga agturong mutan dito dananang kandatang. Idasar ko, ti pangrabyan tayo. O sige, mabiit na ang nga rod tagpalasak, lakay. Na, unay matinday tanga urok mo, Eric. Nagpigsa. Nagsartang matan. May bayakon. Sa paag tulangan ariingan inton piga. Eric, bumangon kan. Aldawan. Uy, Eric. Eric. Kasla saan matin nga umang angas na asawak. Ay, Diyos ko. Nanang! Nanang! Umay kayo man! Kasla saan matin nga umang angas ni Eric! Nanang! Saan? Saan napod na dito Pasensya kayo, Mrs. Dito on arrival ti pasyente. Eric! Bumangon!
Bangon ka dita. Eric, asawa. Kapay ang pinanawan nakmatan. Apay. Mrs., magipagladingit kami tinapasa makitasawa. Panagkunag, kaya hindi pa ilarabi anaawanan iti angas na asawa yo. Heart attack tinataga po iti panakatay na. Eric! Eric! Mrs.! Mrs.! Apay akastoy. Apay akastoy, di ka ulpit ibihag nanang. Ay, Leslie, anak ko. Patibtiram ko matapakinakam mo. Talaga akastoy tibiyag. Ano ti pasamak asaan ang mapakpakadaan. Tsaka mo ni panunutan nanang. Apay akastoy. No kaano nga daw ti flight ko. Sumat ti pan nakatay ni Eric. Kasla kayat ko matan ti matay. Anyalaunay tinagbasulak iti apo. Tapno aramidin na ti gastoy kanyag. Anya nanang. Saan mo asidirin ti Diyos, anak ko? Amin apasamak iti biyag at na makagapo. Punuan na sakit kan narigat nga aklunan. Ngam nalabit nga aging galaangan dito iti biyag na. Naganfil ti biyag. Inalada kami latta kumanado. Tapno saan ako na makariknay ti sakit. Nagsapa unay da ito'y para kini Eric. Ay, Leslie. Diyak sa kabalan, nanang. Leslie, nangyagak iti makan para kan ka. Awan ka nas ko, mga friend. Mangan ka. Iti kasta, ada pamigsam. Di mo kumabaybayan ti bagim. Ngamin, si kamat lang ti agbalin ang nakakaasi no bilang laeng. Sige laeng, isangit mo no iso ti pakalagaan ng tiriknam. Unfair talaga ti biyag. Diyak mo no apay ada kami pa'y lang tinakapasamagan ti kastoy. Iti kinaado ni managdagdagas dito'y lubong. Apay ni Eric pa'y tinakasingsingpat nga asawa. Ikamang tayo amin kan kuana. Amok ati Diyos kat saan ang managbaybaya. Saan na nga itulok ang mapasamak daytoy kan ka no saan mo akabaalan. Amok nga darason no apay anapasamak ti kastoy. Di ka kumamaawanan iti namnama, friend. Amok apanubok laeng ti Diyos daytoy kan ka. Panagriknak idi ket nagbalin a napaidam ti Diyos kanyak. Ngem gapu iti pamagbagakan panangliwliwa ti pamilyak, ininot nga inaklon ko ti amin. Jakmatan intuloy ti nagabroad, ngamin ininawak idin ti anak mi kani Eric. Ket ita, 7 atawan metten ti anak ko. Pinanaganak metlaeng daytoy iti Eric. Addaak ita ditoy syudad ti Bagyo nga agtrab-trabaho. Awan metten planok a makiasawa pay, ngamin umdasan kanyak ti anak ko. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Leslie. Ken ka pagayam, Leslie. Agyaman kami unay iti daytoy apakasaritaam nga ingkaimbinglay. Kas iti kanayon da nga ibaga, saan amang ted tinamarswa iti panubok aditay kabaalan alasatan. Amin abanag ket adarason no apay a mapaspasamak. Ditay nga rodrumbang asidiren ti Diyos.
Ad-adakit di apatib karan tayo ti pamati tayo ken kuana. Pudno anapukaw mo ti asawam, ngem pinaraburan na kamet iti kinabaknang nga isu ita ti kakaiso na nga anak mo. Alakastan pagayam Leslie, ket pagyamanak unay ti ingka panagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donna, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.